Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pemerintah Kota Banjarmasin bersama Forum Koordinasi Pimpinan Daerah Banjarmasin melakukan inspeksi mendadak ke Pasar Pekauman, Jalan Rantauan Darat, Banjarmasin Selatan. Inspeksi mendadak ini salah satunya untuk memastikan harga wan ketersediaan serta distribusi kebutuhan pokok nang tetap stabil menjelang bulan suci Ramadan 1445 Hijriah. Pemerintah Kota Banjarmasin bersama Forum Koordinasi Pimpinan Daerah Banjarmasin melakukan inspeksi mendadak ke Pasar Pekauman, Jalan Rantauan Darat, Banjarmasin Selatan, baisukan Rabu 6 Maret 2024. Inspeksi mendadak ini salah satunya untuk memastikan harga wan ketersediaan serta distribusi kebutuhan bahan pokok nang tetap stabil menjelang bulan suci Ramadan 1445 Hijriah. Wali Kota Banjarmasin, Ibnu Sina, wayah ditakoni Prima TV memadahakan, walaupun sebagian harga bahan kebutuhan pokok ada nang naik, namun kenaikannya masih dinilai wajar. Beberapa kebutuhan pokok nang mengalami kenaikan, ujar Ibnu Sina, di antaranya gula pasir, bawang putih, wan daging sapi. Sedangkan harga baras lokal masih dijual di kisaran Rp17.000 sampai Rp18.000 saliternya. Pemerintah kota, ujar Ibnu Sina, terus mengupayakan agar harga baras lokal kada terus melonjak naik. Salah satunya dengan menyediakan baras alternatif, yaitu baras Pamanukan nang sudah mulai diminati warga. Selain itu, pemerintah kota pun terus mengupayakan penanaman baras lokal bisa dipanen dua kali dalam setahun karena hasil uji coba sudah berhasil. Ini memang kita sengaja memantau di pasar terkait dengan harga-harga, stok, kemudian pasokan, distribusi. Insya Allah sampai sekarang masih normal saja, walaupun sedikit ada kenaikan, itu hal yang wajar kalau pas lagi menjelang bulan puasa, apalagi nanti sampai Lebaran. Tapi dari keterangan pedagang tadi yang masih tinggi itu gula, memang ada kenaikan. Kemudian juga bawang putih. Ya, kalau bawang merah stabil. Kemudian untuk termasuk juga daging sapi. Daging sapi walaupun ada turun dari 160 ke 150, tapi harganya memang masih tinggi. Masih tinggi memang kebutuhan menjelang buka bulan Ramadan. Tapi kayak kita ingin memastikan saja bahwa seperti beras itu sudah ada substitusi dari beras lokal, dan mudah-mudahan tahun ini panen raya berhasil sehingga beras lokal ini bisa turun. Sekarang kan masih tinggi harganya, 17-18 ribu, dan masyarakat sudah mulai beralih juga ke beras Pamanukan yang dari Jawa, walaupun tetap sama kayak beras Banjar yang perah. Itu paling tidak menahan lah, menahan lonjakan harga. Ibnu Sina berharap harga kebutuhan pokok tetap stabil baik menjelang maupun wayah bulan Ramadan 1445 Hijriah.